K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq li Jesus kiraqe'k chi aatinak, jun aj Pariseey kixtz'aama chiru naq kixikaq chi tzekank sa' li rochoch. Kox'okaq li Jesus ut kik'ojlaak sa' xmeex. Ab'an laj Pariseey kisachk xch'ool chi rilb'al naq ink'a' kich'ajok rub'elaj li wa'ak, ut li Qaawa' kixye re: Laa'ex aj Pariseey nekech'aj rix li sek' ut li pulaat, a'ut xsa' leesa' nujenaqex chi elq' ut maa'usilal. Maak'a' eena'leb'! Li kib'aanunk re li rix, ma maawa' ajwi' a'an kib'aanunk re li xsa'? Chek'ehaq cho'q eetenq'aal jo'nimal li wank eerik'in, ut chi jo'kan saqaq ru chixjunil cho'q eere. Raatin li Qaawa'.